Kaddo kawe karbiang longarat la karbia jutang ka cinghon lamarjan ka cinghon karbia nimrokom ka cinghon kaddo kawe sulang korar phan aprangsi karbi film society hin pen nang litum kaddo kawe phan ta karbi film society along nang cerap nang citudun ningkang sampen labangsu nang litum jakong horang na pidun bidi sore nang pidun pot aprangsi nitum karbi film society hin pen kaddo kawe phan ta suri surya kardom pa jeriglo kardom lalo pinie bangke isi kaddo kawe arat pen film society atum pen labangso ini che parong labangso arni bilitum ke hot pondo jasemet ped bangke lahano karbi film society amhangke thek ningkan kre throk ke chok labangso arni ilake 15 June ke damtang lo labangso arni karbi film society amhangke thek labangso amen pen nilito maningkan wangta labangso lucky draw mate lottery labangso sabes tame labangso kibi pondodo setame ke damtang la 15 June bangke nilitum sai ke deng ke duo jok halabang soarni ke nilitum pathu ponun edelo lasi puthot nilitum chingbai ching sai pen arni hot pontusi piniardi mate pini tarik thongkep 30 June bangsi ladak KCS Central Committee asai hemlong si nilitum non pathu pon edlo lasi kaddo kawe karbi solang doarat labangso alotari along nage cherabdun ninga klong pen karbi film society ansuse karbi lamarjan anim rokom alama ki pindeng sumpot ansuse pacanang pula bangso aning gehang maten aninga klong benang cherabdun atum hanstame pini kopai ke mia tum an nilitum hin ben kapajir pon la first prize ke lahelo 55 inch labangso smart TV lo lapente second prize bangke sofa set lo lapente third prize bangke niltum fridge la pilo lapente son cap constellation niltum kipi pondo lage pini la amasi nilitum lada pathu ponelo lapena resulta nonang litum la media hoi pen kaddo kawe karbi solang doarar fans tame labangso kache chaga teng pen nilitum ke pathu pon labangso abaha ke metum kaddo kawe fans tame pachini pon popusi nilin pen lamthe kaddo kawe fan churusi lamtheng top go kaddo kawe karbiang longarat la karbia jutang ka cinghon lamarjan ka cinghon karbia nimrokom ka cinghon kaddo kawe sulang korar phan aprangsi karbi film society hin pen nang litum kaddo kawe phan ta karbi film society along nang cerap nang citudun ningkang sampen labangsu nang litum jakong horang na pidun bidi sore nang pidun pot aprangsi nitum karbi film society hin pen kaddo kawe phan ta suri surya kardom pa jeriglo kardom lalo pinie bangke isi kaddo kawe arat pen film society atum pen labangso ini che parong labangso arni bilitum ke hot pondo jasemet ped bangke lahano karbi film society amhangke thek ningkan kre throk ke chok labangso arni ilake 15 June ke damtang lo labangso arni karbi film society amhangke thek labangso amen pen
nilitum aning kan wangta labangso lucky draw mate lottery labangso sabes tame labangso kibi pon dudu setame kedam tang la 15 June bangke nilitum sai ke deng ke duo jok halabang soarni ke nilitum pathu ponun edelo lasi puthot nilitum chingbai ching sai pen arni hot pon tusi piniardi mate pini tarik thongkep 30 June bang si ladak KCS Central Committee asai hemlong si nilitum non pathu pon edlo lasi kaddo kawe karbi solang doarat labangso alotari along nage cherabdun ninga klong pen karbi film society ansuse karbi lamarjan anim rokom alama ki pindeng support ansuse pachanang pula bangso aning gehang maten aninga klong benang cherabdun atum phanstame pini kopai ke mia tum an nilitum hin ben kapajir pon la first prize ke lahelo 55 inch labang so smart TV lo lapente second prize bangke sofa set lo lapente third prize bangke niltum fridge la pilo lapente son cap constellation niltum kipi pondo lage pini la amasi nilitum lada pathu ponelo lapena resulta nonang litum la media hoi pen kaddo kawe karbi solang doarar fans tame labangso kache chaga teng pen nilitum ke pathu pon labangso abaha ke metum kaddo kawe fans tame pachini pon popusi nilin pen lamthe kaddo kawe fan churusi nilam thing top go